Ang harvest na kamuti guys. Guys oh. May ara kamuti gid. Guys wata kamuting kahoy guys. Guys oh. Guys. Guys. Dalawa guys no. Tatlo ka bilog guys. Guys oh. Jer. Ha? Jer oh. Ako kay Jer. Kuha na sa imong sundang Jer. Guys oh. Gold guys. Napakaramuti. Kuabos. Ako gitanong mo. Alibos bos. Alibos bos. Ya. Akin sanggut na siya. Tiad na. Iuad. So wilik kong bungi. Ano bahali guys. Sayang. Ay tara. Yes, one more time. Guys oh. Kamuting kalahoy. Bisa. Oh ni guys nga diri sa bukid guys. Pugihan ta mananom guys. Agit tay maani. Maaning kasaba. Kau makagbalanghoy boss? Kau gamay. Nara guys, laki guys. Apa guys? Murag langgam guys. Napatay na. Hindi na natuhot doon guys kay para napatay balikon guys. Udah guys, ang laki. Oh. So damo at putangan talaga isa Jer. Ngi Jer oh. Putla Jer. Yung kabunal ni kong kauban eh. Ini siya guys. Damo pa nito guys oh. Damo pa to punuan guys. Mga apat ka bilog. Kita. Bye bye. Hi. Hi, hello. Hi. Tukan.